Trestno to wieś zlokalizowana przy granicy z miastem Wrocławiem, położona nad rzeką Odrą. W 1214 roku Henryk I Brodaty wraz ze świętą Jadwigą Śląską sprowadzili do Wrocławia kanoników regularnych, braci szpitalnych Najświętszej Marii Panny. W 1221 roku zakon otrzymał od księcia Henryka I wieś Trestno. Osada rozwijała się od początku XIII wieku jako folwark należący do szpitala Ducha Świętego we Wrocławiu. W 1539 roku rozpoczęto budowę kościoła pełniącego rolę kaplicy domowej i zarazem cmentarnej, kościoła, który w czasie wojny 30-letniej został zniszczony. Obiekty nie odbudowano i niszczącą przez lata ruinę rozebrano w roku 1880. Obecna neoromańska świątynia została wbudowana w 1934 roku. Przy kościele znajduje się odrestaurowany kamienny zegar słoneczny z roku 1771, pochodzący z terenu Parku Dworskiego. W miejscowości Trestno znajduje się powstały pod koniec XIX wieku cmentarz katolicki, który został zamknięty w 1978 roku. Przylega do niego teren po dawnym cmentarzu ewangelickim. Majątek ziemski od roku 1919 zarządzany był przez zakon sióstr Boromołuszek, które zorganizowały i prowadziły zakład opiekuńczy przeznaczony dla samotnych matek z dziećmi, zwany dworem świętej Jadwigi. Po II wojnie światowej nieruchomość kościelna została przejęta przez państwo. W tym miejscu został ulokowany zakład hodowli zwierząt doświadczalnych Instytutu Immunologii i Terapii Doświadczalnej Polskiej Akademii Nauk. W czasie powodzi Tysiąclecia w lipcu 1997 roku wieś Trestno została zalana na wysokość powyżej 2,5 metra. Wodowskaz wskazywał wówczas rekordowy odczyt w historii, to jest 724 cm.